Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiwa jumanakaru arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu. Khitinakatixa siempre suyapxta aka programa, Markaxa Mistunxam, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsma. Ukapachparaki, más que todo khitinakatix aymar laxra parlt'asirïtan. Porque aka programaxa aymar laxra parlt'asiri jilanaka kullakanakatakiw wakicht'ata Dios mediante, aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Ukhamaxa mayampisa arumt'atäpxtaw jumanakaxa aka alwatan, jumanakan jilatama, hermano Lino, siemprepuniwa sapa sabadonaka apasinktan Diosan arunakapa, jumanakaru parlxayt'añataki, amtayañataki, ukapachparaki jumanakaru p'arxtayañataki Diosan arunakapampi aka tukuya tiemponakana. Ukhamaxa Diosax bendispanaya, kawkha chiqanakantix ist'apxta, sapa mayni jumanakawa arumt'atäpxtax. Diferente lugaranakana, aka Chuquiago departamentona, provincianakana, kawkha chiqanakantix siempre aymar arut parlt'asir jilanak kullakanakaxa ist'apxta. Jach'a bendicionapan jumanakataki. Ukhamaraki, diferentes departamentos. Ukasti Cochabamba lugarana parlt'asirinakax aymaratx bastante utjixa. Uka lugaranakaruw purt'ayaraktanxa. Cochabamba lugaranx wal janinakaw isch'ukt'istux. Jilanak kullakanaka jumanakaw arumt'atäpxta. Ukhamarakiwa Oruro departamentona. Khitinakatix uka lugaranx ist'apxi, jupanakarus arumt'awaraktanwa. Ukapachparakiwa Santa Cruz, Santa Cruz markana, Diosan arunakapa ist'irinakax, ukhamarakiw aymar laxra parlt'asirinakasa, wal janinakaw utjapxixa, Santa Cruz departamentona, jupanakarusa arumt'araktanwa. Gloria a Dios. Ukhamarakiwa Tarija, Tarija lugarana ist'apxarakistuxa. Diosax bendispan uka lugarankiri jilanakaru, kullakanakaru, juk'ampi, juk'ampi lugaranakana. Ukhamarakiwa ist'ichistuxa Wankani, Wankani ukasti Bolivia, Qurpa, Qurpa, Perú, ¿no? Jay uka lugarana. Wankani. Jilanaka kullakanaka, jumanakasa arumt'atäpxtawa, jumanakax también siemprepiniwa sapa sabadonaka ist'apxtaxa, jumanakas arumt'atäpxaraktawa. Ukhamarakiwa, Juliaca, Juliaca, Perú uka lugaranxa walja aymar parlt'asir jilanak kullakanakaw utjixa, jupanakasa arumt'atarakiwa. Ukapachparaki Puno, departamento de Puno, Perú. Ukapachparaki comunidades, ¿no? Irujana, Huapaca San Miguel, Huapaca Santiago, ukapachparaki Pueblo Libre, uka lugaranakana, Batallas, Tukina, Irujani, uka lugaranakanxa ist'ichistuxa. Walja jilanak kullakanakaw ist'apxistuxa, ukhamax taqi jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa. Diosax bendispanay ukhamaxa, yaka alwatanxa, Dios Awkiruy mayt'asiwayañäni, ukatwa Diosan arunakapa parlt'asiwarakiñäni. Diosan arunakapaxa sinti, sinti musq'apuniwa, creyentenakana almanakapataki. Ukhamasti alaxpach Dios Awkiru oración tuqi jak'acht'asiwayañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa, aka radion jikxataskasina, jumaru yuspagaransma. Jumax todavía permitista mä urumpisa aka uraqxana jakaña churista, ukhamaraki aka alwatanx Señor permitista aka radion jikxatasiñaxa. Ukatwa Señor Jesucristo yuspagarsma, ukapachparaki Señor, amt'asirakim taqi khitinakatix aka urasanxa diferente markanakana, comunidades, departamentos, ist'apxi aka Radio Tercer Éxodo, taqi uka wawanakamat amt'asim Señor, ukhamaraki bendist'am, jupanakarux amuyunakapsa, chuymanakapsa, Señor, jist'art'am, aka qullan arunakama ist'apxañapataki, ukhamat almanakapanxa ch'amañcht'atäpxañapataki. Aka arunakamaxa taqi jumana ajllita wawanakamatakiw arsutäski. Kunjamatix jumax aka tukuy tiemponakana qillqatanakamarjama khithanta, juman servirima, ukasti jilata reverendo William Branham, juman profetama, uka tuqit jumax taqi imantatanak kuntix Santa Biblia taypin qillqatäki ukanak jumax qhanañchanta, uka arunakamaw arsutäski aka lugaratx. Dios Tatay, jumakiy aka alwatanx yanapt'ita, ukhamarak taqi ist'irinakarus bendist'arakim, Señor. Ukapachparaki de repente machaq almanaka aka alwatanx utjaspa, kawkha chiqansa, jupanakarus chuymanakam qhanantam, tal vez jupanakaspawa último simiente ajllitanaka, juman cuerpomaru mantxañataki, ukatxa arrebatamiento ukax lurasispawa. Señor Jesús, yanapt'itay ukhamaxa, aka alwatan qullan arunakam lït'aña, arsuña. Ukapachparak mayt'araksmaw, Señor, khitinakatix aka radion irnaqapxi wali alwata, jumax Dios amt'asimaya, aka radion irnaqiri jilatanakaru, kullakanakaru bendist'am, jupanakax aka maquinanaka apnaqt'apxañapataki, Señor. Ukhamarak aka maquinanaks Dios, jumakirakiya. Padre Santo, qullan amparanakamampi suma apnaqt'awayam, Señor, taqi arunakamax sumaki mistsuñapataki aka instrumento tuqi. Yuspagaratam, Señor, ukhamaw mayt'asma, katuyasiraksma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan, Señor. Ukhamäpan. Bien, ukhamaw Diosarux jak'acht'asiwaytanxa, jichhasti munaraksnawa mä q'uchumpi Diosaru jak'acht'asiña aka radiotpacha. Ukhamaxa, akaxay mä suma yupaychäwi, mä suma q'uchu, alabanza, ukampiw Diosaruxa yuspagart'awarakiñäni aka radiotpacha. Ukhamax jilata técnico, mä q'uchuy ukhamaxa Diosaru yuspagart'añatak uskt'awaya. Cariñoso Salvador, gloria. Diosay bendispan uka suma yupaychäwi q'uchuru, uka yupaychäwinakaxa siempre alaxpach Dios Awkiru katuyatawa, jupatakiwa. Taqi yupaychäwi q'uchunakawa Diosatakixa. Alaxpachanxa Diosan angelanakapawa Diosarux yupaychapxi jan qarjasisa. Diosan angelanakapaxa Diosaru q'uchuntapxi kusisiñampi, kusisiñampi. Jisa. Y aka uraqansti Diosana ajllita wawanakapawa Jesucriston wilapampi jariqata creyentenakawa Diosana angelapar uñtata yupaycharaktanxa aka uraqitpacha. Ukatwa aka yupaychäwi q'uchunakaxa wali qullan ajayun inspiratañapa. Aka q'uchunakasti Diosana sutipa jach'añchañatakiwa. Diosaru alturu aptañatakiwa. Aka glorioso evangelio qhanañchatañapataki. Ukhamax Diosax bendispanay uka yupaychäwi q'uchuru. Jichhasti muntanwa Diosan arunakap liyt'asiwayaña. Kunjamatixa munata radio ist'ukirinaka, khitinakatixa aka Radio Tercer Éxodo arkapxtaxa sapa sábado willkta qhantatinaka, jumanakaxa yatipxtawa. Pasirinakaxa parlt'aniwayapxsnawa alaxpacha angelanakata. Jisa. Diosax nayraqatx angelanaka lurt'asitaynaxa. Uka angelanakaw Diosarux nayraqatx yupaychapxi. Jisa. Ukatwa pasirinakax uka angelanakat, alaxpachankir angelanakat parlt'anipxsmaxa. Y pasir programatsti qalltaraktanwa aka uraqinki uka angelanakat parlt'aña jumanakaru. Pasirix niyaw qalltawaytanxa nayrïri ángel mensajero aka uraqxana. Khitinsa, ukasti Saulo de Tarso, Diosan graciap tuqi cambiata sutipaxa Pablo sutinïxa. Jä uka chachätaynawa Diosan angelapaxa Éfeso iglesiataki mä mensaje churañapataki uka iglesiaru uka tiempona. Ukhamaxa taqi ukanak juk'ampi entiendeñatakixa liyt'asiskakiñäni Diosan arunakapa. Paqallqu angelanakaxay utjchixa, sapa angelasti sapa iglesiaru mensaje luqtañapataki. Diosana qullan arunakapa luqtañapataki sapa iglesiaru, kunalaykutix utjarakipï paqallqu iglesianaka. Ukhamaxa Apocalipsis libroru sarañäni, kunjamatix pasirix liyt'astana, capítulo 1 de Apocalipsis. Jumanakax liyt'apxätawa versículos 11 ukawjata hasta el versículo 20. Nayasti solamente liyt'aniwa partes importantes aka alwatana. Versículos 19, versículos 20, uka pä versículonaka castellano arunxa liyt'ani. Ukawjanxa akham sasaw si, Diosan arunakapax. Escribe las cosas que has visto, y las que son, y los que han de ser después de estas. El misterio de las siete estrellas que has visto en mi diestra, y los siete candeleros de oro. Las siete estrellas son los ángeles de las siete iglesias, Los siete candeleros que has visto son las siete iglesias. Dios awkisay bendispan uka suma musq'a arunakaru. Akanx sarakisa, aka versículo 20 ukanxa. Kawkiri 7 warawaranakatix uñjktaxa, uka 7 warawaranakax 7 angelanakaw, ¿sí o no? 7 angelanaka. Y uka 7 candeleros uk uñjkt ukasti, 7 iglesianakarakiw. Gloria a Dios. Y kawkirinakas uka 7 iglesianakaxa, ukax jikxatasiwa Apocalipsis 1, versículos 11. Ukanxa 7 iglesianakax satarakipï: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea. Ukaw sutinakapax uka 7 iglesianakanxa. Gloria a Dios. Ukhamaxa, aka 7 angelanakaxa, aka uraqinkiri angelanakapï, porque ángel sañ munixa Diosan arunakapa arsuri, Diosan arunakapa luqtiri, mä arunx kunjamatix sistanxa prediquiri, ¿no? Predicador, Diosan arup arsuri, Diosan arunakap apiri, ¿no? Yatiyañataki, Diosan arunakap yatiyirinak. Gloria a Dios. Mä jisk'a ejemplo. Aka uraqinxa walja iglesianakaxay utjchix aka tiemponsa, ¿no? Diferente markanakana, jach'a markana, jisk'a markana, iglesianakax. Mä comunidadansa utjiw paya, kimsa iglesianaka. ¿Ve? Ukhamaxa, uka iglesianakaxa, siemprepiniwa uka iglesianakan utjix mayormente uñt'ata pastor, jay ukham, pastor. Uka pastorax maysatxa mä angelampi sasirakiwa, porque jupawa responsable. Qawqha, qawqha almanakay uka iglesianx tantachatächi. Porque uka almanakat formt'atarakiwa espiritualmente ajay tuqinxa Diosan iglesiapax. Entonces, uka iglesian Diosan arunakapa arsuri, uka iglesiana Diosan arunakapa parliri, creyentenakaruxa maysatx mä angelampi sasirakiwa, mä ángel mensajero. Ukhamax sapa iglesian utjix mä ángel. Wen uk Diosaw yati, chiqpacha mä jisk'a angelati, wan ukax janicha. Wen uk Diosaw yati, pero de todas maneras entiendeñataki, amuyañataki, aka alwatanx jumanakarux uk parlt'aniwayapxsmaxa. Pero jichhax parlt'asktanwa universalmente. Utjiwa paqallqu iglesia, paqallqu jach'a iglesianaka. Diosax aka gracia tiempona, kuntix khä Asia markan aka iglesianaka jikxatasina, jawkanakar uñtatawa Diosax iglesiaparux, markaparux uñachayistu, uka taypit Diosaxa ajllisiraki mä verdadero iglesia. Éfeso, ukawa qallta qallta iglesiax. Ukhamax pasirinxa niyaw parlt'anipxsmax. Éfeso ukax Chiqpachapiniwa uka iglesiax Dios tuqita ajllita. Y uka iglesiasti más o menos y Dios mediante qalltasitaynawa más o menos 53, año 53 después de Cristo, hasta 170, hasta año 170. Y mä arunxa suma entiendiñasatakixa, kunapachatix Diosax qullan ajayu, según Hechos capítulos 2, uka qillqatarjamax Diosax warxatani, qullan ajayu, Espíritu Santo, 120 creyentenakxaru. Jay uka uruwa Diosan iglesiapax inaugurasi aka urakxana. Qallta, qallta, Éfeso, jawka tiemponjama qalltasiwayi, Diosax utt'ayasi iglesiapa. Y Diosan iglesiapax uka tiemponxa 120 creyentenakatwa jurumt'asiwayixa espiritualmente ajay tuqina. Ukawa creyentes de la primera edad, primera edad de Éfeso. Diosana jakkir iglesiapa uka edad de Éfeso uka tiempona 120 almanak. Uka 120 almanakasti qullan ajayuna bautizata. Y Diosax usarakitaynawa apóstol Pedro, jupa tuqiwa, por primera vez urakxanx arsuwayatayna, lakap tuqi, uka Pentecostés alwax, mä liyt'atawa Hechos, enteramente capítulos 2 ukankaskiwa. Jay ukhamawa qalltawayatayna, ukampisa Dios Awkisaxa uskt'awatanawa, Pedrot sipansa, los demás apostolonakat sipansa, aun sañani uka primer creyentenakat sipansa, Diosax thaqtasiwatanawa uka tiempo, primer iglesiataki, Éfeso tiempotakixa, mä ángel mensajero universalmente. Uka ángel mensajerosti apóstol Pablo, sutipaxa satanwa Saulo de Tarso. Ukwa pasirinxa jumanakarux yatiyanipxsma. Khitinsa apóstol Pablox, khiti tuqi jupax yatich jutansa. Janiw jupax amuykänti qallta qalltanxa Señor Jesucristota, evangeliota. Janiw jupax amuykänti primeros creyentes. Jupaxa Diosan arup yatchinsa, mä jach'a teólogo chachächinsa, jupax todavía juykt'atäskänwa. Jupaxa wali celoso yatiñaparu, teologiaparu wali wayxatatänwa. Janiwa kuntix Diosax uka tiemponx luraskäna, ima cambio lurawayäna. Leyitxa graciaru Diosax pasakiptayäna. Y qallantän Señor Jesucristox uraqxana iglesia de Éfeso, jawkampi, edad de Éfeso. Ve? Taqi ukanak Diosax luraskäna, voluntadap tuqi, munañap tuqi uraqxanxa. Taqi ukanak janiwa aka Saulo chachax entiendkänti, pero jupax entiendiwayxänwa Nayranakapax llawiratäxänwa, kunapachatix Jesucristompi jikisi. Hechos capítulo 9, ukanx liyt'awaytan pasirinakas. Damasco thakhir sarkasini, creyentenak katuriri sarkasini, Diosax juparux jikxati, y uka thakinwa Saulo de Tarso ukax jikisi Señor Jesucristompi. Kunja ukax nusparkañasa maysatxa, y kunja kusisiñarakis. Jichhürux aka tukuy tiemponx ukhamarakiwa mayoría Diosan arunakap arsurinaka, teólogos chachanaka, Diosan arunakapat wali yatxatata chachanakaxa, Saulo de Tarso ukar uñtatawa, jan puedipkiti uñjaña, jan puedipkiti entiendiña kuntix Diosax aka tiemponx luraski. Kawkirikitix Diosan arupaxa aka tukuy tiempotaki. Ve. Primera edad de la iglesia, kunjamas pasana. Y segunda edad, tercera. Sapa iglesian taqi ukanakax pasi. Ukampisa sapa iglesianwa Diosan ajllita, chiqpachapini Diosan ajllita wawanakapaxa utji. Ukaw jach'a kusisiñaxa. Uka Diosan ajllitanakapatakiwa Diosax apti mä ángel mensajero. Porque uka Diosana ajllita, castellanonx sawaytanwa simiente predestinada. Ukax janir aka mundos qalltatäkix ukkhatpach ajllita Diosan wawanakapawa katuqapxani uka ángel mensajero juparu. Uka Dios tuqita khitanita, Dios tuqita ajllita, Diosan arupa arsuñapataki uka tiempo, uka tiempo creyentenakataki uka angelarux ajllit creyentenakawa katuqapxarakini. Janiw taqiniti aceptapki. Jan ukasti ajllitanaka. Jisa, ukaw entiendiñasa jila kullaka. Ukhamaxa, aka paqallqu angelanakaxa, paqallqu chachanakarakiwa, aka uraqxana. Diosax apti, thaqasi, ajllisi, arunakapa apapxañapataki. Jupanakaxa mä instrumentompxiwa Dios nayraqatanxa. Diosaw usi uka chachanakaru como ángel mensajero. Ukhamaxa niyaw pasirix qalltawaytanxa, primer ángel, primer edad de Efeso ukatakixa, apóstol Pablotayna, ángel mensajero, Dios tuqita ajllita. Jay ukathawa liyt'awaytanxa Efesos librona, Machaq Testamento, Efesos libronxa akham sasawa qillqt'ataraki. Capítulo 2, Efesios, versículos 20, ukanx siwa: Edificados sobre el fundamento de los apóstoles y profetas, siendo principal piedra del ángulo Jesucristo mismo, en el cual, compaginado todo el edificio santo en el Señor, en el cual vosotros también sois juntamente edificados para morada de Dios en espíritu. Gloria a Dios. Kunja kusiskayasa aka qullan arunakax. Paspa ángel mensajero de la primera edad. Ukasti Pablo. Saulokasin jupaxa Pablo tukuyatax. Ukan lakap tuqwa qullan ajayux arsuniwayi. Jumanakaxa utacht'atäpxtaw siw akanx, edificados. ¿Ve? Apostolonakana utjnuqayata. ¿Ve? Ukhamaraki profetanakan. Pero esquina principal qalasti Jesucristopuniw. Uksix akanx, la principal piedra del ángulo, Jesucristo mismo. Gloria a Dios. Ukxarusti siwa versículos 21nx, jumanakaxa jichhax ukxaru pirqhatatäpxtaw, uksañ munakaxa, en el cual compaginado todo el edificio va creciendo. ¿Ve? Va creciendo para ser un templo santo en el Señor. Saraksnawa, un tabernáculo santo en el Señor. Una casa santo en el Señor. Gloria a Dios. Ukhamaxa, Diosana ajllita wawanakapawa pirqsusktanxa aka jach'a tabernáculo, aka jach'a edificio, aka jach'a iglesia espiritual ajayuna. Diosax uka iglesiana jakasiñapataki. Uk walwali ist'am amuyt'am munat jila, munata kullaka, munata pastor, taqi khitinakatixa isch'ukt'apta aka programa. Kawkiri pusi pirqanakatix utjistu jichhürux, ladrillo thachi, adobe thachi, cemento thachi, bloquenakat, no sé, kuna materialatxa lurt'atachi. Ukax simplemente mä uñtasiwi, mä ch'iwikiwa, tabernáculo sutini, pero verdadero tabernáculo, verdadero iglesia, Diosan iglesiapasti, Diosan jakkiri, jakkiri wawanakapawa, Diosan wilapampi jariqata, ajllita desde antes de la fundación del mundo. Jupanakatwa pirqt'asi. Jisa. Chaxa aka Diosan iglesiapapï pirqt'asix. Aka angelanakawa Diosan arunakapa apani sapa tiempona, sapa iglesiana. Diosan wawanakaparu pirqatañataki. Aka tabernaculox, aka iglesiax, aka edificiox juk'atta, juk'atta suma utacht'atañapataki. Ukatxay aka versículo 20nx chix, edificados sobre el fundamento de los apóstoles y profetas. A veces maynix sakirakipï, kuna profeta, kawki profeta, ni profeta utjit aka tiemponxa. Jesucristokiw, sasi, ¿no? Bueno, ukanakxa entienderaktanwa, respetaraktanwa, porque jupax ukhakamakwa uñji. Ukhakamakiwa, janiw juk'ampi khurirux puedkit uñjaña. O de repente, aka apóstol Pabloxama, kunapachatix jupax Saulo de Tarso, qawqhas yatiskan Diosan arunakapa, q'al jupax total p'iqitkayu yatsutan Diosan arunakapax, pero ukhampachas janiw uñjañ puedkänti facilaki. Jichhürux ukhama waljaninak yatisipki wali suma aka Santa Bibliatxa. Pero janiw todavía puedipkit uñjañ. Tal vez jan oräkarakchiti como Saulo de Tarsopataki. Wakisipunispawa Saulo de Tarsox kunjamas jikisïnx Diosampi, jay ukhama personalmente Diosampi jikisiñapuni. Yatiñax walikiskaspaw. Yatsuña, p'iqiru, q'al taqikunas yatsuñ walikiskaspaw. Pero sitix jan Diosampi jikiskstansti. Aka Saulo de Tarsjam jani Personalmente Diosamp jikiskstansti, janipuniw uñjañ puydksnati. Kuntix Diosax lurki uka. Kunapachatix Saulo de Tarso jupax Pablo satäxixa Diosamp jikisxi, recién jupax. Y hasta reciénaw rindisi, reciénaw jupax ikitatjam sarti, reciénaw yasta jupax khä desierto de Arabia uksarus sari, ukan yasta Diosarux total entregasi, mayampi mayampi qillqatanaks uñakipi, hasta que jupax yasta katuqi Dios tuqita revelación. Diosax juparux yatich juk'ampi. Gamaliel chachan yatichatapax janiw ancha kunäkänsa. Más bien, Jesucristowa khä desierto de Arabia uksana apóstol Pablorux juk'ampi suma yatichunxi. Kunja kusisiñas. Jaqi tuqitx yatiqsnaw bastante, ukax walikiskarakispawa. Pero sinti sumäspawa, pachpa Jesucristo qullan ajayu yatichañapa. Jisa. Ukhamaxa, apóstol Pablox jichhax pasiriw liyt'aniwaytanx diferentes textonaka, pero jichhax muntan liyt'aña Gálatas capítulo 1, versículos 8 a 9, ukan kamsisa. Ukan jichhax siwa akhama. Mas, si aun nosotros o un ángel del cielo os anunciare otro evangelio diferente del que os hemos anunciado, sea anatema. Como antes hemos dicho, también ahora lo repito. Si alguno os predica diferente evangelio del que habéis recibido, sea anatema. Qawqha fuertes aka arunakax. Munata jila, munata kullaka. Aka tukuy tiempona jakasiri creyentenaka. No importa jumax kunakast denominacionankamsa. No importa kawkhankamsa. Jach'a denominación iglesiankamsa, jisk'a denominación iglesiankamsa. Jumapunitix Dios tuqit ajllitastaxa, jumax yusan wilapampi q'umachata jakkiri qalapunistaxa, Diosan ajayupampi wali suma phuqt'ata, entonces jumax katuqätaw, entiendïtawa aka qullan yusan arunakapa. Kuntix Diosax aka tukuy tiempuna ángel mensajero uksa tuqi qhanañchasinki taqi ukanaka. Apóstol Pablox akanx tiempopana, porque qallta qallta iglesiaxa Éfeso. Jisa. Jichhax uka Éfeso ukan ángel mensajerosti apóstol Pablo. Saulo de Tarso ukham sutinïkasin jupax kamt'ataxi Pablo. Kunja kusisiñas. Jisa. Jichhax jupataynawa uka Éfeso iglesiaru mensaje luqtirix. Kunakast mensajes luqtanxa. Janiw jupan yatiñapa, janiw kuntix jupax yatiqankäna Gamaliel chachata, seminariota, ukanaka. Jan ukasti kuntix Diosax juparu khaya desierto de Arabia uka lugaranxa Diosax yatichhuwaykän Pablorux. Qillqatanak total, jach'a inspiración, revelación Diosax churana. Ukanakawa jichhax yusan arunakapäna uka tiempotaki. Ukatwa apóstol Pablox como ángel mensajero, primer ángel, aka uraqxan yusan angelapa, Pablo sutini, mä chacha, Dios tuqit ajllita, uka tiempo, iglesia de Éfeso, creyentes de Éfeso, qallta creyentenakaru yusan arunakapa yatiyiri. Diosaxa aka chacharu entregue uka tiempo arupa, mensajepa. Kawkiris uka tiempo mensajexa aka Éfeso creyentenakataki, Éfeso iglesiana, edad de Éfeso, iglesia de Éfeso. Gloria al Señor. Ukat todavía aka ángel mensajerox, aka primer ángel mensajero, primera iglesiatakix jupax arst'awayix aka Gálata libronx. Jupax siwa, ukampisa sitix mä alaxpachankir ángelas, ujan ukax khitis, kuntix nayax parlapksma, ukat yaqha parlanixa, maldecitäpxan siwa. Aka apóstol Pablo, ángel, primer ángel mensajero, aka qallta iglesiataki, jupawa utjnuqayi. Chax ukxaruwa, ukxaruwa siguiente yusan angelanakapax, payiri, kimsiri, pusiri, hasta paqallqu ángel ukkhakamaxa, ukxaruwa utjnuqayañapa, ukxaruwa pirqxatañapa, ukhamaw utacht'atañapa verdadero tabernáculo viviente, jakkiri Diosan utapa. Kunja kusisiñas. A ver, mayampis lït'ani castellanox siwa: "Mas si aun nosotros o un ángel del cielo os anunciare otro evangelio diferente del que os hemos anunciado, sea anatema". Gloria a Dios. Aun siwa nanakat, ujan ukax alaxpachankir angela, jumanakatux, jumanakatakix apanin yaqha evangelio, yaqha mensaje, kuntix ni parlapksma, kuntix ni jumanakaru yatiyapksna. Uka evangelio diferente yatiyanixa, ukaxa maldecitäpan. Kunja ukax nusparkañas. Kawkir evangeliotix qallta qalltanxa aka primer ángel mensajero Pablo, jupa tuqi Diosax arsunïnxa, uka evangelioñapawa hasta aka paqallqu edad Laodicea tukuykamax pachpaki. Janiw utjkaspati ni kunakasta cambio. Janiwa. Porque Diosax ukhamwa utjnuqay, munañap tuqi, voluntadap tuqi, kunjamatix jupan iglesiapax avanzañapäki. Uka tabernáculo espiritual ukax pirqsusiñapäki. Todavía saskakiwa, lït'askakiñäni Gálatas capítulos 2, versículos 11 ukanxa. Pero cuando Pedro vino a Antioquía, le resistí cara a cara, porque era de condenar. Pero cuando vi que no andaban rectamente conforme a la verdad del evangelio, dije a Pedro delante de todos: Si tú, siendo judío, vives como los gentiles y no como judío, ¿por qué obligas a los gentiles a judaizar? Gloria a Dios. Chaqakana Diosana mensajeropa, ángel mensajero, primer ángel, aka paqallqu angelat nayrir ángel, Pablo, jupax kunjamas apóstol Pedrorus runkanti, taqi creyentenakan nayraqatapana, mä juk'ita jan sumpacha sartatapata, jan sumpacha aka evangelio arsutapat jupax runkanti tiempopana. Ve? Aka ángel mensajero, primer ángel mensajero jupax churataw Dios tuqita taqi autoridad. Jisa, taqi autoridad. Porque jupaw katuqi revelación Dios tuqita. Jupawa utjnuqayi como mä cimiento qalar uñtata Diosana espiritual iglesiapax kunjamatix formasiñapäki. Porque jichhürux Diosan iglesiapax janiw janchïkiti. Diosan iglesiapax ajayuwa. Tabernaculox yasta wali jichhax alto pirqsutäxiwa espiritualmente aka tiempokamaxa. Porque jichhürux jiwasax jakasxtanwa paqallqu iglesia tiempona, Laodicea. ¿Ve? Entonces, primero Éfeso, ukkhatxay qalltchix. Jichhax jumanakarux parlt'asinipksmawa, uka paqallqu angelanakat parlt'asinipksnax. Entonces, ukhamaxa, primer ángel, Éfeso tiempotakixa, 100% mensajeroxa Pablo. Apóstol Pablo, ukawa Diosan instrumentopa, Diosax uka chacharuw entregue arupa, mensajepa, uka tiempotaki. Pabloru katuqiristi, Diosaruwa katuqi. Pabloru rechaziristi, Diosaruwa rechazi. Porque Diosana angelapaxa apóstol Pablonwa uka primer Éfeso iglesiataki. Kunja ukax kusisiñasa. Y kunja nusparkañarakis maysatxa. Khitinakatixa jan katuqapkän uka tiemponxa aka mensajeroru, aka angelaru, primer angelaru, rechazasipkänwa Diosaru. Jisa. Y aka angelaru katuqiristi, aka angelan mensajepa katuqiristi, aceptiristi, katuqasipkarakïnwa Señor Jesucristoru, aceptasipkarakïnwa Señor Jesucristoru. Porque aka ángel mensajero ukankänwa Diosan mensajepaxa uka tiempo creyentenakataki. Aka ángel mensajero ukaru entregatänwa Dios tuqit glorioso evangelio, mensaje machaq yatiyäwi, uka primer iglesiataki, Éfeso iglesiataki, Éfeso uka tiemponkiri creyentenakataki. Kuntix Pablox arsun ukaruwa p'achisipxañapäna. Gloria a Dios. Ukatwa todavía saskaki Primera de Corintios capítulo 14, versículos 36, 37. Kamsisa, akham sasaw si. ¿Acaso ha salido de vosotros la palabra de Dios, o solo a vosotros ha llegado? Si alguno se cree profeta o espiritual, reconozca que lo que os escribo son mandamientos del Señor. Gloria a Dios. Qawqha autoridadampis Aka primer ángel mensajero Pablo, jupax jichhax arsu yusan arunakapa. Porque jupaw churata autoridad. Jupawa primer mensajero de la primera edad, Éfeso. Apóstol Pablowa yusan arup jichhax apt'ata, Diosan mensajep. Janiw ukat juk'amp yaqhax utjkiti. Janiw utjkiti. Jupawa mensajero. Juparu Diosax katuyi uka tiempo creyentenakataki mä machaq mensaje. O jakatatayiri mensaje. Kusisiyiri yusan arupa. Almaru ch'amanchiri yusan arupa. Diosan espiritual utapa utacht'iri ch'amani yusan arupa. Khitinkänsa, aka ángel mensajero jupankänwa. Ukatha jupax sixa, ¿acaso jumanakarukit purin Diosan arupaxa? ¿Jumanakakiti yatipxta? ¿Jumanakatkich jan ukax miststi? Apóstol Pablox saskän uka tiempo prediquirinakaru. Sitix maynix creyischi profetjama. Profeta sañ munix maysatxa predicador, ¿no? Sitix maynix jumanakatx creyischi como predicador, como pastor, como apóstol, etcétera, etcétera. Reconozpanay. Kuntix nayax qillqanipksma, ukaxa Diosan kamachipawa. Ukatsti aceptapxam. Sasaw si akanxa. A ver, mayamp lït'ani. Primera Corintios 14, verso 36, 37. ¿Acaso ha salido de vosotros la palabra de Dios, o solo a vosotros ha llegado? Si alguno se cree profeta o espiritual, reconozca lo que os escribo, porque son mandamientos del Señor. Gloria a Dios. Kunja, kunja importantes. Ukhamaxa, aka mensajero, ángel mensajero, primer iglesiataki, Pablo sutini, aka uraqqhan, mä warmi tuqi yurita, jumjam nayjam isthapt'ata, jumjam nayjama usuntiri, qarjasiri, awisas jumjam nayjama manq'at awtjata, o jupas känwa mä chacha, pero Diosan angelapa. Ukaw yatiñama jila kullaka. Aka uraqqhankiri mä chacha jucharara jumjam nayjama, pero yusan wilapampi jariqata, q'umachata. Pablo, mensajero, ángel, y por qué no profeta. Todavía sawaysnaw pastor. Saraksnaw todavía arquitecto. Jupax siw mayawjanxa perito arquitecto. Khitisa, Pablo, primer ángel mensajero. Diosan angelapa. Diosan mensajepa apt'ata. Diosan arupa apt'ata. Kawkhatsa yatiqani, Diosa juparu revele. Diosa juparu qhanañchi. Kunja kusisiñas. Liyt'askakiñän juk'ampi. Liyt'askakiñän juk'ampi. Gálatas 1, versículo 1. Pablo, apóstol, no de hombres, ni por hombre, sino por Jesucristo y por Dios el Padre, que lo resucitó de los muertos. Pablo, janiw jaqi tuq khitanita. Janiw kawkha seminariots yatichjuta. Janiw kawkha institutots yatichjuta. Jan ukaxa Jesucristo tuqi yatichata. Jesucristo tuqi khititix jiwatanak taypit jaktki. Cristo, Jesucristo. Jupawa yatichirins yatichiripa, aka chacharux teologiap q'al apaqi, ukat Diosax qullan ajayumpi phuqhanti, arunakampi total isthapï, phuqt'i, aka chachax Pablo, aka ángel mensajero, aka uraqhan jupax mä instrumentokiwa, Diosaw usi por completo. Ukatwa aka Gálatas 1:1 ukanx apóstol Pablox uk arsuski. Ukxaruxa Gálatas capítulos 2, verso 3 a 5, kamsis ukanx saskakiwa. Mas ni aun Tito, que estaba conmigo, con todo y ser griego, fue obligado a circuncidarse. Y esto a pesar de los falsos hermanos, introducidos a escondidas, que entraron para espiar nuestra libertad que tenemos en Cristo Jesús para reducirnos a esclavitud, a los cuales ni por un momento accedemos a someternos, para que la verdad del Evangelio permaneciese con vosotros. Gloria a Dios. Falso hermanonakax utjapunchixay. Falso creyentenakas utjapuniraki. Ukanakax yasta primer iglesianx uñstawayxänwa. Ukhanakkhana. Pero ukampinsa uka falso predikirinak taypina, uka falso sañäni creyentenak taypinsa, falso pastoranak, falso teologonak taypinsa, apóstol Pablox sayt'asipunïnwa como Diosan verdadero khitanitapa, como ángel mensajero, chiqpach glorioso evangeliompi. Gloria a Dios. Ahora payiri puntunxa, juk'ampi todavía saskakiwa aka ángel mensajero ukax. Primera de Corintios, capítulos 2, versículo 1 al 5. Ukanx siwa: Así que, hermanos, cuando fui a vosotros para anunciaros el testimonio de Dios, no fui con excelencia de palabras o de sabiduría, pues me propuse no saber entre vosotros cosa alguna, sino a Jesucristo, a este crucificado. Gloria a Dios. Estuve entre vosotros con debilidad y mucho temor y temblor. En mi palabra ni mi predicación fui con palabras persuasivas de humana sabiduría, sino con demostración del Espíritu y de poder, para que vuestra fe no esté fundada en la sabiduría de los hombres, sino en el poder de Dios. Gloria a Dios. Aka ángel mensajero ukaxa primera iglesia, primeros creyentes jupanak taypin presentasi Dios tuqita, como Diosan verdadero khitanitapjama jupasti siwa, nayax jumanak taypiruxa, janiwa jach'a jaqin yatichäw arunakapampi jutapksmati. Janiw nayaxa jumanak taypirux purinkti wali jach'a jach'a tukusa, jan ukasti jisk'ar tukt'asa, asxart'añampi khatatt'asisa, nayax jumanakarux luqtapsmawa yusan arunakapa. Uka yusan arunakapasti janiw aliqak parlapksmati. Jan ukasti wali ch'amani Dios tuqita, qullan ajayupampi. Jisa, janiw ukax jaqina yatinkankañapäkiti. Jan ukasti Diosan ch'amapa uñacht'ayapxsmaxa. Bueno, aka mä textomp liyt'añäni, uranakax yast ratukiwa. pasakiptawaytan, akharu jayt'añanix todavía janiw tukuyktanti aka primer mensajero, aka primer ángel. Kunjamas jupax uñsti Éfeso primer iglesia taypinx. Aka mä textom liyt'awayä. Hechos capítulo 14, verso 8 a 10. Y cierto hombre de Listra estaba sentado, imposibilitado de los pies, cojo de nacimiento, que jamás había andado, y este oyó hablar a Pablo, el cual, fijando en él sus ojos y viendo que tenía fe para ser sanado, dijo a gran voz: "Levántate derecho sobre tus pies". Y el cojo saltó y anduvo. Gloria a Dios. Akam. Kunja Diosan ch'amapampi phuqt'atansa. Apóstol Pablonx todavía utjanwa uka jach'a Diosan ch'amapa, ukasti sanidad. Ukat jupax aka cojorus kayut usuchjatarus jupax jan kunaki sarthapï. Kunalaykutix pachpa Diosawa jupamp isthapitaskän. Porque Pablo jupaxa mä instrumento, jupaskänwa primer ángel, poderoso, ch'amani, chiqpacha glorioso evangelio apt'ata, uka tiempo creyentenakataki. Diosay ukhamax bendispan, akhakama avanzt'awaytanxa, todavía jutir programanxa parlt'asinipkakimawa aka primer ángel mensajero Pablo jupa tuqita. Dios bendispan, ukhamaxa jutiri programkamaya sasaw saniwayapxsma jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki ukhamaxa. Dios bendispan. ¿Quieres ser salvo de toda maldad? Tan solo hay poder en mi Jesús. ¿Quieres vivir y gozar santidad? Tan solo hay poder en Jesús. Hay poder, poder, sin igual poder en Jesús, quien murió. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre que él vertió. ¿Quieres ser libre de orgullo y pasión? Tan solo hay poder en mi Jesús. ¿Quieres vencer toda cruel tentación? Tan solo hay poder en Jesús. Hay poder, hay poder, poder, sin igual poder en Jesús, quien murió. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre que él vertió. ¿Quieres servir a tu Rey y Señor? Tan solo hay poder en mi Jesús. Ven y ser salvo podrás en su amor. Tan solo hay poder en Jesús. Oh, gloria a Dios. Hay poder, poder en Jesús. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre del... Sin música. Hay poder, poder, sin igual poder en Jesús, quien murió. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre que él vertió. Hay poder, poder, sin igual poder en Jesús, quien murió. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre de Jesús. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, Akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.